tere ära ütlemata mõnusat laupäeva. Meil on täna Riveri peakokka Fred Rubeliga plaanis igasuguseid maitsvaid asju. Meil on siin valmis juba kirsid, mandlid, šokolaadi, viinamarju, suitsulõhet. Mis me täna teeme? Täna teeme põhiraaks siis suitsulõhe pasta koos viinamarjadega. Sinna kõrvale teeme ühe üks väga koduse mõnusa tomatisalsaga ciabatta, mille me röstime ahjus ära. Ja siis magustoiduks teeme hästi lihtsad, hästi kiired šokolaadi, mandli, brownid. Imeline. Kõht tühjaks ei jää. Oh, ei tohiks küll, jah. Millest me alustame? Nii, alustame magusast, sest see tahab natuke seista peale küpsetamist. Ja sellega läheb kõige kauem aega. Nii siis, kõigepealt võtame šokolaadi. Nii. Anna mulle ka ülesandeid. Nii, kõigepealt võtame umbes 150 grammi šokolaadi. Mm-hmm. See oleks vaja siis... No, väiksemateks tükkideks, lihtsalt kas tükkideks. Hakkida või siis võib murda ka. Šokolaadi me paneme vesi vannile, sulatame madalal kuumusel, et selle võib kohe siia sisse panna. Sinna kõrvale ma võtan no, umbes 70 grammi võid. Nii. Nii. Ja siis siia ma olen valmis pannud juba ka 70 grammi suhkrut, mis kõik läheb siis sooja vesi vannile. Ja siis madalal kuumusel, šokolaad ei tohi liiga kõrgelt kuumutada, sest et seda võib üle küpseda ja tükki tõmmata. Et see vesi vist ei tohi minna sinna põhja vastu, eks ole vist päris? Päris põhja vastu ei oleks väga hea, jah. Et kohe kui ta vähegi sooja on, vesi seal keema läheb ja siis me keerame tule hästi madalaks ja siis paneme šokolaadi sinna peale ja siis aeglaselt sulatame pidevalt segades. Nii. Ja siis kui ta, vesi läheb kohe keema, siis kui ta sulanud on, siis võtame ta maha, lisame munad ja siis jahu ja siis röstime mandlilaastud ära ja siis lähebki ahke ja rohkem kunsti ei olegi. No seniga, kui vesi keema läheb, me saame röstida ära need mandlilaastud. Jah, mandlilaastud röstimine on väga lihtne, seda võib teha nii ahjus kui panni peal, sellest vahet ei ole, panni peal üldse tuline ka olema, parem ongi, kui ta nagu aeglaselt koos mandlilaastudega läheb soojemaks. Nii, aga brauni retseptist rääkides on see äärmiselt lihtne. Ta on põhimõtteliselt üks osa šokolaadi ja siis pool osa jahu, pool osa suhkrut, pool osa võid ja see ongi see põhitainas. Sinna läheb veel kaks muna, kuna me võtame umbes 150 grammi šokolaadi, siis sinna läheb kaks muna ja siis kui seda kogus suurendada, siis munade kogus läheb lihtsalt suuremaks. Ja kodus selles suhtes saabki võtta ühe mõõte anuma, kas siis kruusi või kausi ja see ongi, et paned kruusi täis šokolaadi, siis pool kruusi, paned jahu, siis natuke või pool võib-olla natuke alla, sõltuvalt kui magus šokolaad on. Pool kruusi läheb siis suhkrut, kaks muna, segad kokku, mandlilaastud sisse, ahju, 15 minutit ja ongi valmis. Et see ei vaja mingisugust pikka ettevalmistust ega mitte midagi erilist. Nii, sest on natuke kuumust, et nad hakkaksid siin vaikselt röstima. Väga tore liigutus, seda saab ka harjutada siis. Jaa, pähklite röstimisega on seda väga tore harjutada, sest siin ei ole väga suurt kaost, mis saab juhtuda. Ja siis mandlilaastud on jõuksed, et need röstivad suht kiiresti ja nüüd me ootame, kui mõned sealt äärest hakkavad natukene pruunistuma ja siis võtamegi nad kuumuselt maha, aga siin tuleb arvestada seda, et mandlilaastud on meeletult kuumad, kui nad sealt maha toevad, et näppe ei tohiks seda väga palju sisse panna. Vesi hakkab juba keema minema, me saame siit alt tule vaiksemaks keerata ja siis me saame panna meie šokolaadi või siia ja siis äkki ulatad selle suhkru. Nii. Nii. Suhkru valama ka kohe siia sisse, et ta hakkab vaikselt sulama. Mandlilaastud on nüüd ilusti pruunid, need võtame kiiresti kuumalt pannilt maha, muidu nad lähevad kõrvema. Mõnes lõhn on, pähklile. Jah, selles suhtes, et nagu ma olen alati öelnud, et kõik pähklilised tuleks alati ära röstida, sest et nende maitse lihtsalt kahekordistub tänu sellele. Ja siis šokolaad on ka meil siin põhimõtteliselt sulanud. Ootame veel, kuni see või siin lõpuks on ära sulanud. Võib niimoodi siin väiksemateks tükkideks teha. Nii siis, šokolaad, või ja suhkur on ilusti ära sulanud siin. Võtame selle tulelt maha, nii. Et šokolaad üle ei küpseks ja tükki ei tõmbaks. Nii siis, siia sisse paneme kaks muna ja siis paneme jahu. Ja siis paneme hästi väikse, hästi väikse näpude ja soola, sest et sool lihtsalt aitab šokolaadi maitsele kaasa ja lihtsalt võimendab seda maitset. Otsin soola. Jaa.
Kas see sobib? Jah, miks mitte. Võtame hästi natukene. Muidu ta läheb soolaseks. Eiga, et igasse magustoitu... Igasse magustoitu läheb natukene hästi tõltsu ja see... See võib näida, et ta ei tee mitte midagi, aga tegelikult sellel on ikka meeletu vahe, mis lõpus välja tuleb. Nii, munad. Mune ei pea ennem lahti lööma. Ta võib täiesti ilusti tervelt sisse panna. Ja sa paned nüüd selle kuuma šokolaadi sisse ja nendega ei juhtu midagi? Selles ongi asi, et kui ma ajaks šokolaadi liiga kuumaks, siis muna küpseks üle. Aga samas oleks ka šokolaadi juba üle küps. Nii et see ongi selles suhtes nagu lollikindel variant, et kui šokolaad tükki tõmbab, siis on ilmselgelt kuumus liiga kõrge juba. Ja siis no, tõmbaks ka munatükki. Kuna segu on ilus ja ühtlane, siis võib suhteliselt kindel olla, et siin ei juhtu mitte midagi. Nii. Seda võib kui vispliga teha, seda ei pea üldse spaatliga tegema, aga üldjuhul ta ei märgi erilist rolli. Mina eelistan spaatlit, siis saab ilustasite äärtest kõik kätte ja tuleb segu natukene ühtlasem. Kui suur magusus sõber sa oled muidu? Palju sa teed magusat? Oh, magusat mulle meeldib teha, aga isiklikult ma väga palju magusat ei söö. Kui ma söön magusat, siis ma eelistan sellist mõrudamat ja ala tume šokolaad ja mitte kindlasti piima šokolaad. Et siis sa mina täna rohkem süüa seda? Miks ka mitte? Nii, segu on enam-vähem ühtlane jällegi. Siis on aeg jahu sisse panna. Jahu võiks sisse sõeluda, et kas meil on mingisugune sõel. Et meil oleks endal lihtsam segada, sest et ei tekiks nii palju tükke. Nii, jahu sisse. See oleks nagu seda ennegi teinud, aga osav. On ette tulnud selles suhtes, ei hakka siin kohal valetama. Tundub sinu käest nime lihtne. See ongi väga lihtne. Siin on suhkur, jahu, muna, või ja šokolaad. Siin, no, põhimõtteliselt, kui mõelda üldse šokolaadi magustoitude peale, siis see on sükkene baas. See on üldjuhul igal pool alati olemas, kõik need samad koostusained. Ja antud juhul retsept on ka hästi lihtne, et üks osa šokolaadi pool osa kõike muud. Et kodus tegemiseks ei tohiks see mingid raskusi valmistada. Võib kasutada ka muid pähkleid. Ma just tahtsin küsida. Ja pistaatse pähkleid, pekaani pähkleid, sarapu pähkleid, india pähkleid isegi, miks mitte selles suhtes. Ja kui segu on selline natukene kleepuv, sükkene veniv kergelt, siis võib suht kindel olla, et tegemist, et noh, retsept läks korda selles suhtes, et tuli välja. Kui ta jääb sükke kuiv ja liiga nätske, siis järelikult läks midagi valesti, aga meil tuleb välja, et tuli välja. Seda võiks niisama süüa. Jaa. Nii, siis võtame ühe ahjuplaadi. Siia sisse võiks panna natuke küpsetuspaberit. Ahju on meil enne juba sooja pandud. Küpsetame seda 175 graadi juures. Nii siis. Võtame lihtsalt ühe otsa murama ära. Me ei hakka ääri võig kokku tegema, sest et me laseme küpsetuspabere ilusti siia, et ta katab kõik ääred ära ja ta ei jääks kuhugli kinni. Küpsetuspaber läheb ka sisse. Kui on kodus raske ja küpsetuspaber ei taha sisse jääda, kohe küpub välja, siis võib selle plaadi alt marjaks teha, sest küpsetuspaber veega jääb väga hästi siia kinni. Nii, siis muud kunst ei olegi, kui palame selle segu siia sisse. Kui ta ahju panna ja küpsema hakkab, siis see lõhn, mis sealt välja tuleb, on nii hea, et noh, mina, kes ei ole eriti suur magusõber, ei jõua ära oodata, kui sealt ahjust välja tuleb. Paksult peaks jääma kuskil üle 1 sentimeetri umbes. No umbes sentimeeter jääb, jah. Alati võib võtta väiksema vormi, kui see ei sobi. Või suurema. Või suurema ja teha suurema koguse. Jah. Seda ei ole kunagi liiga palju. See on, see süüaks alati ära. Igal pool, kus ma seda teinud olen, alguses süüaks kõht täis, siis läheb pool tundi mööda ja inimesed tulevad uuesti seda sööma. Ja siis panemegi selle ahju. Sõltuvad muidugi paksusest, no, umbes 15 minutit läheb selle. Ahi on meil soe. Meil sai esimene retsept nüüd tehtud.
Brownie läks ahju Brownie ja on ahjus. Mäsume mille juurde? Nüüd järgmiseks võtame ette salsa, mis läheb siis siukse koduse bruschetta peale. Ja võtame ette selle just sellepärast, et salsa tahab natuke tõmmata. Kuna me teeme ta tomatitest, siis nad, et maitsed oleks paremini segunenud, siis peab ta lastma seista 10-15 minutit. Hingata. Ja. Ja kõik vahvad punased asjad vürtsika salsa jaoks on meil siin laual. Ja, sina võidki nüüd näiteks võtta kirstamatid ja lõigata nad neljaks. Palju ma võtan neid? Kõik need? Sükke nii, et kuna me teeme salsa siia kaussi, siis ta võiks olla umbes pool kaussi kirstamateid, kuna see on sükkene põhimassis sellest. Samal ajal kui sina tamateid hakid, võtan mina magustöödu jaoks veel need kirsid. Selle jaoks me teeme täiesti klassikalise lihtsa suhkrusiirupi, mis on siis üks osa vett, üks osa suhkrut. Ajame selle keema, kuni suhkur on lahustanud. Ja siis valame selle siia kirsidele otsa. Kirsid võib ka teha valmis näiteks päev ennem ja siia kirsi siis nii-öelda, ma kokki kutsume seda kompotiks. Siia võib lisada ka igasugu ka näiteks siirupeid erineva maitsega või siis näiteks mingit kanget alkoholi, näiteks kalvadost, Vana-Tallinnat, konjakit, see annab jälle muidugi hästi natukene. Sest aga rummi? Rummi võib ka, miks ka mitte. Aga siis natukene, muidu see alkoholi maitse hakkab võimust võtma just. Ja see on sõike vastik. Kas sa tähtis ka, et kas need on külmutatud kirsid või on kompoti kirsid või on värsked kirsid? Üldjuhul ei ole. Nad võivad olla värsked, külmutatud, mis iganes. Ja nad ei pea olema kirsid. Selles suhtes, et kõik külmutatud marjad, mis vähegi on, ala mustsõstrad, pohlad, vaarikad, kirsid, kõik visata ühte kokku. Ja siis tehage mingisuguse siirupi ja siis nad ära maitsestada. Ja siis ta on sõike väga hea ja talmine. Noh, kui meil värsked marju pole saada. Nii ka sul, nii kaunu, kui sina tomateid hakid, hakin mina näiteks punase sibula ja küüslaugu. Nii jällegi, mina hakin punase sibula suhteliselt väikseks. Siis chili ja siis hakkame maitsestama. Ning kui salsa on valmis, siis selleks ajaks peaks ka brownie ahjus valmis olema. Ja siis me saamegi hakata meie põhitoitu, ehk siis pastat tegema. Sina töötad Riveri restoranis. Jah. Kas teil seal on ka valentinipäeva mingi eri mõeldud? Jah, valentinipäeva puhul me anname kõikidele klientidele, kes tulevad siis meile einestama kingituseks väikese sellise meiepoolse valentinipäeva sümboli terve veebruari kuu jooksul, mis siis on selline väike šokolaadikook. Punane sibul küüslaku on hakitud, hakime natukene chillid ka. Ja koos seemnetega? Jaa, selles suhtes ei ole väga oluline, et neid välja võtta. Kuna me ei tee teda väga vürtsikat, siis ta võib lihtsalt nii suhteliselt umbes ära hakkida. Nii, see kõik läheb siia otsa. Nii, siis äkki sa otsid meile paar basiilikulehte, et anda talle natukene värskust. Kõige parem oleks see, kui ürte mitte hakkida rohkem kui üks kord, sest et siis see lõmastab ta ära ja sealt hakkab kogu see maitse ja kogu see hea, mida me tahame maitsta, voolab sealt välja. Ja see jääb lõike lauale selle asemel, et ta võiks siin salsases olla. Paneme selle siia sisse kõik. Nii, ja nüüd ongi jäänud põhimõtteliselt maitsestada. Kasutame natukene oliivõli, et siduda paremini maitseid siin sees. Nii. Ja siis soola ja pipart ja rohkem ei olegi põhimõtteliselt midagi vaja. Sest need maitsed on juba siin sees olemas. Jaa. Chillid samamoodi. Iga üks, kes teeb, saab ise otsustada, kui väga vürtsida tahab. Nii, vahepeal on suhkrusiirup keema läinud. Nii, võtame selle siit maha. Ja siis põhimõtteliselt ongi. Suhkru on lahustanud, mitte midagi erilist. Selle valame lihtsalt siia kirssidele otsa. Kindlasti külmutatud marju mitte läbi keeta, sest et keemine rebib nad tükkideks, siis sealt tuleb selline väga ähmane püree, millel ei ole mitte mingit tekstuuri ega mitte midagi erilist. Nii, võtame siis lusika, segame selle salsa ka läbi. Eks siis sa valad selle kirsside peale, mitte vastupidi? Jaa, täpselt, et ma ei pane kirsse koos suhkru ja veega keema, sest see lihtsalt lõhub nad ära. Nii, salsa segame läbi. Sisetunne ütleb mulle, et natuke jäi chillit väheks. Paneme natukene juurde chillit. Et seda chillit tasub ka enne maitsta, eks ole, kes kardab vürtsi? Jaa, see meie chilli ongi siin niimoodi, et vahel ta on nagu paprika ja vahel ta on sõike korralik, nagu võiks üks chilli olla. Tuli? Jah, tuli. No, mis mina teen alati, kui mu kahtlus on hinges, ütleme niimoodi, siis ma lihtsalt lõikan
kaula pooleks, lõikan sealt keskelt ühe viilu ja siis paned keele peale ja siis vaatad, mis reaktsioon sealt tekib. Ja üllataval kombel väga palju olen ma pidanud pettuma. Sest et sõike paprika maitse oli rohkem kui... Aga see ei tunne maitsed enam. Nagu kokkudel on sepa käed ka, siis on äkki mitte selline sepa keel ka. Noh, loodame, et kõik on korras. Maitsestamisel alati kõik peab olema tasakaalus. Peab tunnu natukene magusat, natuke haput, natuke soolasust, natuke mürtsikust. Ja meil on täna kõike. Jah, ja see ongi siin kõik koos. Ja kui me veel teeme, röstime ciabatta koos küüslaugu ahjus ära, ja siis paneme selle sinna peale, siis see on lihtsalt suurepärane. Head lõhnad tulevad ahjust. Jaa, vahepeal siin asjatudes on ka brownie meil valmis saanud. Üldjuhul saab aru, kui brownie on valmis, kui ta hakkab pealt niimoodi kergelt mõranema. Ja selles suhtes näpu katsudes on ta veel sõike pehme ja vetru. Ja nüüd ongi, võtame ta välja, laseme ta natuke jahtuda ja siis saame hakata serveerima. See näeb imeline välja. Mis me teeme järgmiseks? Kuna meil kõik ülejäänud aega võtvad asjad on juba valmis tehtud, siis ongi jäänud ainult ciabatta ahjus ära röstida, pasta ära keeta ja pasta kastega valmis teha ja siis saabki sööma hakata. Nii siis kõigepealt võtame ciabatta, lõikame ta meile sobivateks tükkideks, kuidas ise oleks hea ammustada ja paneme ta ahjuplaadile valmis, aga me teda ahju veel ei pane, meil on ahi soojas, sest et ikka tahaks süüa, ta on sõike soe, mõnus, natuke krõmps ja keskelt pehme. Nii siis võtame ühe ahjuplaadi. Nii, siis meil on siin... Meil vaja paperit ka panna. Pikk ciabatta, jah. Et sa saadki lõigata ciabatta ära senikaua, kuni ma lõian küpsetuspaberi siia. Ma lõikan ta... Lõikame ta näiteks niimoodi... Keskelt pooleks. Keskelt pooleks ja siis tükkideks. Et ta võib olla sõike suur tükk, mida võivad olla ka väiksemad sõiksed ampsud. Aga ta on sõike mõnus ja paks ja siis me maitsestame ära ja ongi kõik. Aga kui sa murdunud, siis tingu nii, et ma siis ei hakka teda hoidma, et ma lõikan ta siit äkki pooleks. No, kui sõike väga maa lähedane olla, siis võibki ta murrame ta pooleks. Ja siis lõikame keskelt pooleks, sest et seda murdes ma arvan, et me hävitame selle ciabatta ära. Ja siis hakkamegi maitsestama. Nii. Siin ma tegin valmis küüslaguõli. See oli väga lihtne. Võtsin üks väikse koguse oliivõli, võtsin 2-3 küünt küüslauku ja siis lihtsalt blenderdasin nad kokku. Et ta on hästi mõnusa, tugeva maitsega küüslaguõli. No, ega siin sellega rohkem ei saagi midagi öelda. Siin soola ei ole, see on lihtsalt õli. Siin ei ole soola, siin on ainult õli ja küüslauk. Nii, ma võtan siis küpsetuspaberi vahepeal. Oleme selle siia all. Võibolla teeme sellega natuke pooleks, ma kujutan ette, et kuidas seda natuke ebamugav süüa. Noh, väga hea, siis on täpselt. Teen sellega see seda. Nii, siis võtame lihtsalt sõike, see on nagu püree kergelt isegi. Aga mina võin seda teha näiteks ja sa võid juba asuda järgmise toidukallale, et ma võin hea meelega siin toimetan sellega. Siis noh, lihtsalt natukene pintselda üle ja siis natuke soola, natukene pipart ja siis ta jääbki ootama. Ja siis mina samal ajal paneme pasta vee keema. Aga millist pastat me peaksime kasutama? Meil on siin kõik trummijahust, eks ole? Sest et see ei kee sodiks. Trummijahust peakski üks õige pasta tehtud olema. Ja seoses sellega, et millist pasta tüüpi kasutada, üldjuhul see on kinni iga inimese enda eelistuses. Mõndadele inimestele ei meeldi süüa pikka pastat, lintpastat, et nemad eelistavad pennesid, farfallesid, fussiilisid, mingit muud. No, minul isiklikult... Ei ole vahet, millist pastat ma söön, aga meie täna kasutame spagette. Nii, mina sain vahepeal need saiad siin määritud, et siin on päris palju küüslaukunud, aga meie armastame vürtsikat. Jah, ja see küüslauk, kui ta ahjus ära röstida, siis ta ei ole sõike pänge, vaid ta läheb sõiks mõnuseks, pähkliseks ja hästi aromaatseks. Nii, aga nüüd ongi aeg pasta valmis teha ja siis sööma asuda. Teeme. Pasta jaoks ma võtan siis tavalise panni, paneb selle ennem sooja. Nii, kuna me teeme pastat kuumsuitsulõhest, mis on hästi õrn ja ta on juba valmis,
ja kui me teda liiga kaua kastmes hautame, siis ta läheb lihtsalt tükkideks ja sealt tuleb välja sõike püreelaadne. Noh, ei ole lihtsalt mõnus süüa seda. Et kuumsuitsu lõhe me paneme viimasena. Samamoodi kasutame kuumsuitsu lõhe pastas täna viinamarju. Ja viinamarjad ongi selle põhimõttega, et lisada talle natukene värskust. Viinamarju me samuti ei hauta kastmes, vaid need lisame kõige lõpus. Kas need lähevad siis tervena? Võimalikult see on täpselt nii, et kuna meil on täna kivideta viinamarjad, siis me võime nad ka tervena sisse panna. Nad on suhteliselt väiksed, aga teine kord, kui on kiviga viinamarjad, siis võibki nad keskelt pooleks lõigata ja see on nüüd välja võtta ja siis kasutada neid. Nii, aga vahepeal on pastavesi keema läinud. Pastavette paneme ilusti soola. Soolaga pasta keeduveesi maksa koonerdada. Sest muidu pole midagi halvemat kui üks mage pasta. Nii. Pasta läheb sisse, pann on meil põhimõtteliselt kuum. Ja pasta jaoks ongi meil vaja, pasta kastme jaoks, siis ongi meil vaja võtta üks sibul. Nii. Selle sibula me hakkime lihtsalt meelepärasteks tükkideks. Inimesed, kellel ei meeldi sibul, ei pea sibulat kasutama, võivad sibula hakkida väiksemateks tükkideks. Aga meile meeldib? Meile meeldib sibul. Ongi, ta ei jää nii sükse toore ja vastiku maitsega, vaid ta lihtsalt lisab sinna sükkest mõnusast magusust juurde, kui ta ilusti kenasti ära praadida. Nii, sibule me lõikame lihtsalt näiteks ribadeks seekord. Võib ka lõigata kuubikuteks, kuidas iganes iga inimene eelistab selles suhtes. Nii, pannile paneme natukene oliivõli. Nii, kui pann on kuum, siis lähebki sibul praadima. Nii. Nii, kastme jaoks võtame ka siis vahukoore valmis. Meil täna on kohvikoor, aga selles suhtes, et kui suur rasvasisaldus nende sees on, sellel ei ole üldjuhul vahet. Et mida suurem rasvasisaldus, seda kreemisem ja sõike paksem rammusam ta tuleb. Nii, sibul praeb kenasti. Nii, lisame ka natukene valget veini, et see annab mõnusalt natuke happelisust ja särtsu. Aga siin tuleks selle ettevaatlik olla, et kui seda liiga äkki siia ohtu, siit ei ole kuulda. Ah. Nii. Ja senikaua, kui see siin keeb, ma võtan ühe lusika, sest et pastat tuleb alati segada, kui ta on keedu vette läinud. Lisame koore. Ja siis võib ka hakata koheselt maitsestama. Oleme natukene soola, natukene pipart. Sa võid näiteks välja otsida natukene basiilikulehti. Neid hakkime siia sisse. Vastad keetes näiteks need keeduajad, mis on pakkidel. Mina isiklikult ei ole neid väga jälginud, aga nii palju kui ma olen neid jälginud, siis nad on natukene alati mööda olnud selles suhtes, et natukene soovitavad kauem keeta kui vaja. Kõige turvalisem viis on ikkagi pidevalt keetmisajal lihtsalt võtta üks väike jupp sealt ja maitsta, et pasta jääks mõnusalt al dente. Aga me peaksime panema vist need... Jaa, meil on ahi soojendatud 200 graadini. Ahju. Ja need lähevad ahjus kiiresti umbes 3-4 minutit, kuni nad ilusti sellised kuldsed ja krõvedad ja siis hakkamegi sööma. Nii, basiilik on hakitud. Võtame selle basiiliku ilusti, viskame sinna sisse. Nii, kuna pasta hakkab meil varsti juba valmis saama, siis võib ciabattat ka ahju panna. Paneme. Joo. Redel on see. Nii. Nüüd ei olegi midagi muud üle jäänud, kui ootame paar minutit, kuni pasta valmis saab ning see saab ka sööma hakata. Pasta on meil põhimõtteliselt valmis. Pasta kaste on ka mõnusalt alla käinud, et ta on juba kreemes. Ciabatta on ka ahjus kohe valmis saamas. Kurname pasta ära vahepeal. Siin tuleb ettevaatlik oma näppudega olla selles suhtes, et kui liiga kiiresti ära kallata, siis siit tuleb meeletu pahmakas.
auru üles ja ma olen nii mõnegi korra oma näppe ilusti ära kõrvetanud. Nii, pastale anname natukene maitset soola ja vipraga. Võib ka panna alati oliivõli, aga minu ajaks oliivõli on liiga spetsiifilise maitsega. See võib lõpuks hakata no, pasta enda maitsega võitlema. Nii siis, natukene maitsestame, segame kiiresti läbi. Nii. Ja kuna ma enne mainisin, et suitsulahe on juba küpsetatud, ta on valmis. Ja kui me teda liiga kaua praeme või hautame kastnes, siis ta läheb selliseks pudruks. Et me paneme taga siis lõpus siia pastasse koos viinamarjadega. Ja siis ei olegi midagi muud jäänud, et segame ta korra läbi. Pasta ise on tuline. Kaste on tuline, et see soojendab seal ilust üles. Ja viinamarjade kogusega on täpselt see, et iga inimene ise teab. Et minul on näiteks väga meeldivad viinamarjad. Ma ei ole kunagi söönud viinamarjadega pastat, nii et ma ei oska selle öelda, kui palju ma neid tead. Ma arvan, et ma söön. Aga näiteks kirstomatidega oled sa kunagi proovinud? Jaa, väga hea. Ja kui kirstomatid ei ole liiga läbi keedetud, noh, süksed... Tõke krõmsud ja mahlased. Jaa, siis nad on hästi süksed mõnused ja annavad pastale värskust. Pasta, mis on ise selline raske toit. Et nagu toovatada natukene üles poole. Nii, kaste on meil maitsestatud. Pasta ise maitsestasime ka peale keetmist veel igaks juhuks natukene juurde. Ja nüüd ei olegi muud jäänud, kui... Serveerida. Serveerida. Nii. Nii, siis võtame natukene pastat. Siin on ilusti näha, kuidas siin on kuumsuitsulõhe on veel ilusti ühes tükis, et ta ei ole ära lagunenud. Nii, siis tõstamegi. Hop. Ja siis hakkame taldriku keskele. Tegid sellise põneva vindi siia peale. Teisele taldrikule ka. Nii, lõpus natukene keeramist. Ta jääb lihtsalt natukene kõrgema. Ta jää nii lame taldrikul. Nii, samal ajal sa võid juustu valmis panna, mis me siia peale paneme. Mul on siin selline tore juust, ma seekord ei... Võtnud parmesani, mida tavaliselt pannakse Itaalia juustude peale, vaid siin on selline il gusto puro, mis on samasugune kõvemat sorti selline mitu kuud, 11 kuud laagardanud juust ja on selline soola ja mineraalide kristallidega jube hea. Ja sobib siia sama hästi kui parmesani juust. No selge, siis proovime järgi ja muidugi. Nii, noh, paneme viimased viinamarjad ka kuhugle siia näiteks. Nii. Muidugi katab selle viinamarja värvi ära siin. Pole hullu. Meil on väga värviline salsa siia kõrvale. Just. Nii. Selle parem. Nii. See on valmis. Põhimõtteliselt on see valmis, jah. Et siis meil jääb üle võtta ahjust. Ja vaata välja. Serveerime siis ka meie brownie ja siis asumegi sööma. Just. Ja seal tuleb jube mõnusat lõhna sealt ahjust, kus me võime nad nüüd välja võtta. Ma arvan, et see vata on praeguseks valmis küll. Nii. Tulebki nii välja, on täiesti kuldsed ja pruunid. Küüslaugu lõhn on ikka päris tugev, aga nii see meile meeldibki. Kes soovib, paneb vähem küüslauku. Ja. Aga meil on nüüd kõik toidud valmis ja me saame hakata sööma. Ja ainult panemegi, paneme ciabatta taldrikule koos siis meie tehtud salsaga ja saamegi maha istuda. Just. Meil on kõik need isuäratavad toidud siin korraga laua peale. Üsna keeruline on otsustada, et millest alustada. Aga teeks seekord täna vastupidi, et alustaks magusast, sest et ma väga tahaks teada, et kuidas seda braunit nüüd selle kirsi ja selle siirupiga süüa. Aga see midagi keerulist ei olegi, et võtame siit ühe näiteks brauni, näiteks selle, võime taldrikule. Kuna me serveerisime kõik sükses perekonnastiilis, me võime näppudega tõsta, et me ise sööme seda kõike. Võtame natukene neid nüüdseks siis juba marineerunud kirsse. Siia iga üks võib ise otsustada, kodus on näiteks jäätist või on näiteks vahukoord või sulatada näiteks valge šokolaadi natukene sellega üle niimoodi kergelt kritseldada. Ja siis ongi, võib süüa näppudega, kui sööd jääd peale õhtusööki kuskil teleka ees, et on hea nosida lihtsalt. Ja siin muud keerulist ei olegi. Ciabattadega samamoodi. Et
No, võtame ja siis tõstame endale siit kausist nii palju, kui me tahame siia ciabatta peale. Ja üleüldse seoses pastade ja ciabattadega, et minul on niisugune nii-öelda haigus, et ma ei suuda süüa pastat ilma saiata. Et ma saan aru, et see on, pasta on jahu on ju, ja see on jahu. Aga mingil kahtlasel põhjusel, alati kui ma söön pastat, siis ja kui saia, head saia seal kõrval ei ole, siis oleks nagu mingi tükik, millestki puudu. Minul suu igal juhul jookseb vett, head isu sulle ja teie kõik palun külastage lemmikretseptide Facebooki lehte, sest et kõik need maitsvad toidud on seal retseptidena olemas ja pildidena samuti head katsetamist. Aga head isu, vaata kuidas see välja tuli. Kuidas sa ise rahule jäid? Ei saa kurta, ütleme niimoodi. Suitsu lõhe, me ei pannud seda üldse palju, on ju. Aga see maitse on täiesti tugevasti siin sees. No, nagu ma ütlesin, et kõik maitsed peavad olema tasakaalus ja mul on selline tunne, et nad on. Oh, vürtsin päris palju selle. Mõnus. Sellepärast me lasimegi selle salsal tõmmata, et kõik maitsed ilusti saaksid ühtlaselt endast siis nagu maksimumi anda ja et nii-öelda siis kirsist tomatsid saaksid nüüd sellise kerge marinaadi endale ümber ja samas ka sellise mõnuse kastme. Ja selles pastad ongi nii mitmekülgne toit, et sa võid kasutada ükskõik mis asju. Tänapäeval isegi tehakse šokolaadist pastat, et pasta võib ka olla magustoit näiteks, nii et ta on väga mitmekülgne toit. Sa oled maitsunud šokolaadi pastat? Ei ole, aga ma olen väga paljudes artiklites lugenud selle kohta. Okei, see võib olla päris veider. Assotsieerub ju, pasta assotsieerub veel kõige soolase maitseks ära. Ja muidugi, aga see ongi selline huvitav trikk, mida tänapäeval kokad siis inimeste nii-öelda siis peadega teevad.